Kiban menurut lôn, Abu Abi? Meunurot lôn, cara tapeusaboh ureuëng Aceh inoe, memang beutôi lagée saat nyoe, Teungku peugah, nyoe di panglima nyoe hana pajoh Teungku awai, hana. Cuma karena ada petinggi hanya mengikuti saja. Ya, contoh jih meunyoe geukheun leubeh tinggi, nyoe harôh geutanyoe lagée nyoe, oke. Dalam pengharapan seluruh bangsa Aceh watée nyan, nyoe memang geujalani apa yang telah disepakati oleh dua belah pihak, nyoe mungkin pelanggaran-pelanggaran nyoe eunteuk akan geutuntut. Tapi sampai hari ini tidak ada yang nuntut pasal-pasal dan ayat yang dilanggarkan. Tapi uroe nyoe adakah, ya, sebagai dokumen sebuah MoU tasebarluaskan atau tapeugét saboh lagée selebaran, talempar untuk masyarakat supaya terkaji sama-sama masyarakat, karena kebanyakan masyarakat tidak tahu MoU, hanya sebagian masyarakat awam nyoe. Contoh jih lôn peugah lôn, tingkat lôn mantong lôn cukup awam dan hana lôn teupeue. Tapi apabila na memang dengan cara MoU nyoe taungkit kembali perjanjian Indonesia dengan Aceh nyoe, bandum-bandum darah ureuëng Aceh nyoe su'um. Ya. Ban geungieng. Nyoe dipeujanji ureuëng jih ngon GAM, nyoe, nyoe, nyoe. Ternyata hana. Hai, dah ka. Jadi dari sidroe keu sidroe sehingga habéh ubena masyarakat Aceh nyoe. Karena na tersebar selebaran-selebaran terlempar walaupun hana di media, hanya saboh isi dokumen yang terjerat di dalam MoU adalah sebuah perjanjian berupa lisan yang kali kita oleh dua belah pihak. Apabila seluruh bangsa Aceh dibaca ayat nyoe, dibaca pasai nyoe, berarti nyoe ho gisa. Apakah mungkin desak Malik Mahmud atau desak Panglima? Ini harus tuntut. Ya. Kalau enggak, kami masyarakat Aceh bangun semua ini. Kami semua tiap kali, mulai dari tahun 53 udah ditekoin gini. Nah, meunan. Kai peungeut meunoe. Trok bak 2002. Pertanyaan. 2002 nyoe. Nyoe. Pertanyaan jih. Peu kheueh asoe dan tulisan MoU Helsinki nyan jeuet dipublis di majalah ataupun di koran ataupun selebaran-selebaran, jeuet, sah? Sah, karena ada kan, na perjanjian, meusti di pihak RI uroe nyan soe teken. Ha, di pihak GAM meusti roh Irwandi, Malik Mahmud. Wali tidak roh, Wali ditokohi. Yes, I'm fine. Sebenarnya kon tapeusalah itu Wali ka geuteken. Hana roh Wali, hanya dibohongin. Ya, ya, ya. Watée jipeugét perjanjian nyan hôi bak Wali, hom laboh peuplueng. Ya. Nyoe, Wali hana geuteupeue bahwa asoe surat nyang ka iteken lé awak padum droe peutinggi nyoe, nyoe Wali hana geuteupeue peue nyang ka iteken lé awak nyoe. Teuseulubu. Ya. Maka jih kenapa sampai hari ini meusti lôn peugah, ya Karim, lôn uroe nyoe lôn peungeut droe. Ya. Apabila saboh saat meunyoe mantong droeneuh, tanyoe saban tayue langkah saboh peujuangan awai, watée saboh tacok saboh manfaat lôn sidroe, lôn peungeut bak droe, na sakét até droe. Luar biasa sakét, nampak nyang kuteumé ka kucah-cah. Nyang dipeungeut nyoe adalah seluruh bangsa Aceh. Ya. Oleh padum-padum droe. Jadi meunoe, keu lheueh peungeut bangsa Aceh, pakon jih hana malée lé. Pengkhianat nyan. Nyoe bacut Teungku Karim. Göt. Jadi nyoe ka rab dua solusi jih tentang keu dasar lom judul nyoe, jalan keluar dari perbudakan. Jadi meunyoe bagi lôn pribadi nyoe, lôn peugah aju langsung nyoe, masalah kon tapeugah keu gob nyoe jih hana peureulée. Jadi nyang tapeugah perbudakan uroe nyoe, nyang budak nyan nyang keu para pejabat-pejabat petinggi, yang pertama sekali menjadi budak adalah orang-orang yang terlibat dalam MoU. Betul, betul, betul. Yang kedua, mereka yang jadi budak, termasuk walaupun mereka takut membicarakan kebenaran, yaitu panglima-panglima muda, mau yang aktif dari dulunya dan sudah tidak aktif lagi, dan yang aktif sampai sekarang. Yang keempat, para pejabat-pejabat di tingkat kantor gubernur, kabupaten, kota, kabupaten, kecamatan, dan sampai hari ini di tingkat desa, itu yang budak. Tapi masyarakat yang apa namanya, yang mendasar, yang mengerti tentang edukasi, tentang pergerakan nasionalis, tentang kenegaraan bangsa, mereka tidak mau mereka dianggap budak. Nyan beuna tapeupom nyan masyarakat. Termasuk apapun mereka tukang sayur, tukang becak, tapi kalau mereka pinter tentang edukasi sejarah bangsa Aceh nyoe, mereka kon budak. Berarti yang budak itulah yang di atas-atasnya itu. Mereka budak, nakeuh budak, hamba saya yang diatur oleh pemiliknya. Meunan jih budak. Budak, budak meunyoe agam, ya, meunyoe agam. Jih diatur lé majikan ni, na majikan. Meunyoe bansa Aceh, kon budak. Ya, meunan. Nyoe. Ya, meunan. Jadi, meunyoe ureueng inong, meunyoe budak inong, meunyoe nyan inong, budak nyan inong, maka sah oleh majikan untuk geuduek kapan pun tanpa menikah. Nyang meunan budak. Nyoe, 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 nyoe. Ya, jadi nyang lôn peuterang lom. Masalah nyang tapeugah dalam politik perbudakan nyoe, jadi ngon ureueng masyarakat tingkat-tingkat selevel tanyoe ureueng awam nyoe ngon muphom. Bok saji perbudakan nyoe. Dasar jih dari perbudakan lhèe boh program, perbudakan ekonomi, perbudakan teknologi, perbudakan sejarah. Jadi, meunyoe masalah perbudakan uroe nyoe, diganjal, masyarakat Aceh ini diganjal dengan perbudakan yang mutakhir, sistem teknologi. Dengan diperbudakan sistem teknologi di Aceh, contoh jih, uroe nyoe sistem media berteknologi tinggi, berprogram isotop nyan ka dikuasai lé awaknyan. Jadi, untuk tanyoe program-program nyan jeuet di-stop lé awaknyan. Meunyoe ka program teknologi berteknologi tinggi ka dikuasai awaknyan, berarti ekonomi, budaya, wilayah teritorial, nyan awaknyan keureuja. Sabab awaknyan mandum, awaknyan péng, awaknyan beudé, awaknyan mandum awaknyan. Nah, jadi ureueng-ureueng geutanyoe yang mempunyai kompeten-kompeten tingkat tinggi, yang ada berada di dalam negeri Aceh nyoe, mereka bukan takut sebenarnya. Mereka itu sudah tertekan atas bawah. Karena sebagian masyarakat Aceh nyoe nyang ka cit ka ileupah i luwa. Hai ipike lé, sabab di Aceh nyoe ka dikelilingi oleh para penjilat dan para pengkhianat nyang uroe nyoe peureulèe tapeugah. Nyan mantong, nan mantong. Ci lanjut lom nyang laén. Terima kasih. Pas, tepat sasaran. Nyoe Ayah Mulia, dang-dang cok nyawa untuk BO tapo tu, nyang tamudeb, droen harus berbicara. Droen banyak tahu. Silakan Restak, nyoe ka trok droe nyoe. Zainal Durian, kiban? Giliran lôn. Ha. Ai mak, meunyoe bak lôn, memang nyoe, ai memang nyoe karab mengarah ke? Ha. Peureulèe lé, nyang tanda tangan watèe kesepakatan nyan padit droe ureueng blah RI, padit droe ureueng blah GAM. Limong, ya. Kita nyang mau ureueng nyoe, nyoe limong. To na teupeu, padit droe? Ujang, silakan jawab, Jang. Beutôi-beutôi. Padit droe nyan, Bang Ujang, nyang blah RI padit droe, blah nyoe, blah Aceh padit droe watèe nyan. Nyang teuken nyan. Nyan lé pertanyaan lôn. Aci lôn atô lé beuh. Jeuet, jeuet. M Nur Juli, M Nur Juli. Apa Karya? Alah, Irwandi. Malik Mahmud. Doktor Zaini, limong. Limong. Blah RI? Blah RI ka tuwoe lôn teumasok roh nyang jak keunoe nyan, teumasok roh Yusuf Kalla. Hamid Awaludin. Yusuf Kalla, Hamid Awaludin, tolong. Na padum droe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hana meucit that meudeh lé. Asai ka meudeh ka jeuet. Jadi, meunoe. Jeuet takheun ju meunyoe blah noe limong, berarti blah hadih tetap limong. Jadi, nyang limong droe ureuëng nyan, di geutanyoe jinoe banmandum payah beuna lé keuseupahaman dan keuseupakat geutanyoe mandum untuk tadesak limong droe ureuëng nyan tayue meureumpok ngon ureuëng limong droe blah deh. Tayue bahas keumbali nyan limong bak ureuëng nyang limong geuh. Meuseu cuntoh jih nyang mudah ilée jinoe nyang jiteupeue lé masyarakat mandum bahwa nyang 70-30. Oh nyan masalah bendera. Tiang bendera dari ka lheueh peugét tiang bendera dua krek, mantong bendera tanyoe pih mantong sikrek, gohlom jeuet dua. Berarti nyan kan hana teurealisasi. Meunyoe atra nyan memang hana teurealisasi, meunyoe lagée nyang ka geupeugah bunoe lé Abu Awi, berarti nyan jeuet tapeugah saboh tuntutan. Meunyoe nyan jeuet peugah saboh tuntutan, jinoe meunyoe ureuëng nyan han geutem, berarti jinoe tinggai bak geutanyoe masyarakat. Payah tabeudôh tanyoe nyang tajak droe ureuëng nyan. Beutôi, beutôi, beutôi. Nyan ureuëng nyan, nyan payah tadroe geuh, apa udah peureulée teuningon taba. Kiban cara ureuëng nyan lheueh geuduek geumupakat deh. Oh ban ka jinoe ka péng po tanyoe ya rakyat nyoe ka lagée nyoe ka hana meuho tajok, tapi ureuëng nyan hana geupeureumeun. Meunyoe memang ureuëng nyan beutôi-beutôi meuseu memang geuteupeue kiban proses nyang ban sampai lahé keusepakatan nyan, kiban bak geuduek nyan, kan ureuëng nyan nyang peugah haba, ureuëng nyan nyang leubeh teupeue. Tanyoe nyoe kan cuma tareka-reka, taawang-awang. Ewa, taduga-duga sagai di geudeng. Nyang leubeh teupeue ureuëng nyan, jinoe ka keuh tinggai teuk. Tabangon keuseupahaman tanyoe. Tabeudôh, tabeurangkat, meuseu tanyoe padub, 4 Desember. Beudôh mandum tanyoe bak 4 Desember nyan beudôh jak meureumpok ureuëng nyan. Meunyoe teungoh geuéh peubeuda lam tika éh tapeugah geuduek siat, nyoe kamoe meunoe peureulée tapeugah hajat tanyoe bak ureuëng nyan. Kiban cara di ureuëng nyan pih bék mudah-mudah mantong lheueh geutakén nyan ureuëng nyan pih inan geuéh-éh kuyeng-kuyeng keudroe. Han meumada ngon lagée nyan. Hana pernah, hana pernah peutinggi Aceh nyoe geubaca nyang tanyoe peugah nyan, hana pernah. Nyang geubaca peue laén. Pakon watée ka lheueh tiang bendera di Aceh dua krek, pakon pending bendera watée nyan. Pending ilée, han jipeuék ilée. Nyoe inoe keuh timbul masalah phon, inoe peuh keuruntuhan nyang phon nyang peurtama watée saát dicam nyoe bendera pending ilée. Peutinggi Aceh GAM nyoe, peutinggi nyang duek dari pihak Aceh Merdeka nyoe, GAM nyoe hana geutuntut pakon han jikamoe. Apakah ada sesuatu hal, kita pun, oh, tanyoe pun hana teupeue. Pane na teupeue, tanyoe kan cuma bisa teuduga-duga sagai. Tapi meunyoe pasal jih lôn pernah teubaca uroe jih, hanya watée ban-ban lheueh damé teuteubiet memang na bak media bahwa pasal-pasal perjanjian MoU Aceh dan GAM dan RI. Tapi óh lheueh nyan gadôh ilôb lam bumoe. Gadôh, gadôh surat nyoe. Gadôh surat pernyataan nyoe sampai uroe nyoe hana pernah teukuak. Meunyoe uroe nyoe masyarakat nyoe dibaca asoe surat nyoe dan na ureuëng nyang terangkan bahwa lagée nyoe untuk Aceh di Indonesia nyoe, singoh masyarakat nyoe hana payah tayue keudeh Banda Aceh meudeuja. Hana payah tayue jak Banda Aceh. Nyan hai cara kiban. Bék gadoh teukoh-kohan. Tacok aju, tafotokopi, tasipreuk aju. Nyoe perjanjian. Hana, bak DPR nyan di kantor DPR mungkin na, bak Doktor Husaini na. Tapi na nyang pernah nyang teubiet, pakon Doktor Husaini hana teubiet? Karena Doktor Husaini nyoe na geumat saboh wasiet dari wali, bahwa apabila wali nanggroe nyoe maté, nyang duek di takhta peumangku wali adalah Doktor Husaini. Makanya jadi selisih paham antara Malik Mahmud nyoe meurubah keurusi wali nanggroe. Meunyoe han patéh jak bak Doktor Husaini sama-sama ngon lôn, lôn ba rumoh. Nyoe meurubah keurusi. Ya, ya, ya. Pakon Doktor Husaini diam? Doktor Husaini, lôn watèe meurumpok i rumoh Doktor Husaini, watèe lôn duek ngon nyan, pakiban kaya. Lôn hana ipeuroh lé. Lôn meujua seuteulah wali meuninggai lôn nyang duek. Pakon jak duek Malik Mahmud? Nyoe dendam pribadi. Nyoe lôn peugah. Adakah berbicara Doktor Husaini sekarang? Bukan, kenapa? Lawan. Ya, jadi na lam undang-undang nyan meunyoe wali nanggroe. Hana payah tayue masyarakat, Teungku, hana payah tayue. Tapi dengan tajelaskan bak masyarakat awam nyoe apa isi MoU atau berlaku atau tidak, tapi dengan tuntutan nyoe, na singoh nyang beudôh, nyang tanyong, nyang droe di pihak RI neuduek. Peue na dilakèe lagèe nyoe, kamoe keu ateueh bansa Aceh nyoe. Oh na, dah neupeubuet. Droeneuh pih nyang di pihak GAM nyoe na neumeujanji ngon bansa Aceh lagèe nyoe dan na, dah nyang ka neutuntut. Pakon sampoe uroe nyoe tiang bendera ka brôk keudroe jikrek. Hana lom pernah ié. Pakon na tiang bendera luwa krek? Karena tercantum dalam perjanjian MoU. Di Aceh bisa bendera bergandeng tangan. Dengan catatan kon bendera negara Aceh ipeugah. Jih oke bendera adat. MoU. Tapi sampai hari ini hana. Lheueh pending uroe nyan teudiam sampai uroe nyoe, maka jih hanjeuet. Maka jih hana peue trép, hana peue tarik, meunyoe balong bendera bintang buleuen nyoe icong bak Hasan siuroe simalam. Apabila di wali nanggroe di kanto, di meuligoe wali nanggroe, tapi 24 jeuem idong bendera bintang buleuen di keue wali nanggroe, Aceh nyoe akan meugang-gang meuluwa beun patéh lôn. Betul, betul, betul. Perang politik. Nyang seharus jih bahkan idong bendera bintang buleuen. Meujandreng. Ka, jadi nyoe berarti tanyoe kan, kana istilah jih jalan keluar dari perbudakan nyan lagèe tema nyang tabahas phon bunoe ilèe. Berarti teubiet bagi tanyoe dari perbudakan nyan kan, dari lingkaran merah. Tuntut hak kita, tuntut hak kita nyang meuntuntut. Uroe nyoe, geutanyoe payah beuna, payah beusaboh kheun. Tuntut hak geutanyoe bak ureueng nyang peugöt perjanjian nyan. Nyang ka lheueh meujanjian. Nyang keu keunan, peureulèe payah tapeukeue nyoe jinoe. Ini mah neutôp mi lé, hana jeulaih su tu. Doubling su, neutôp mi laén nyang hana beuraba lé. Geutanyoe keunan tapeukeue. Tapeukeue meuseu, jinoe meuseu lagèe sak nyoe geupeugah lé Abu Awe bahwa Doktor Husaini, gobnyan meurupakan ureueng nyang dikhianati, sehingga ka geuduek Malik Mahmud nyang seubeuna droe gobnyan nyang payah duek inan. Peubuet Malik Mahmud keunan. Ya, nyan pih payah tatuntaskan dalam geurakan geutanyoe. Restart. Hana deungoe doubling nyoe, neutôp mi saboh. Nyang hana peugah haba neutôp mi. Ka habéh, ka habéh. Nyoe ka jeulaih? Restart, restart saboh nyang neutôp mi. Hana, mungkin bak lôn, mungkin saboh. Restart jipeugah haba. Restart nyang peugah haba. Jadi, lôn bacut lôn tanyong bak awak droeneuh. Lakèe ma beurayeuk kan, ya. Kon lôn koh Teungku Harim, kon lôn koh Program. Jeuet, jeuet. Bendera. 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 Seandai jih bendera ilèe dilegal diratifikasi lé pemerintah NKRI. Kan? Menurut awak droeneuh, Teungku-teungku, kiban di Aceh. Ipe. Nyan nyang biôh. Nyan meunoe jih, ya. Hai, meunyoe bak lôn, meunyoe jih, meunyoe kon hai enteuk, meunyoe na pandangan laén bak rakan-rakan nyan, nyoe peugah cit keuh. Meunyoe bak lôn, nyang paleng utama that ilée hai bendera tanyoe, keulambang istilah jih. Lambang geutanyoe. Ban, peue nyang nan, iboh nan, enteuk barangkapeue jih. Pokok jih bendera nyan beu ilée. Oh nyan nyang keudua, ekonomi tanyoe. Ekonomi, meunyoe ekonomi sesuai nyang ban lagée nyang ka dipeugah di dalam MoU nyan beutôi-beutôi teurealisasi, maka uroe nyoe geutanyoe deungon seundiri jih hana payah ipeuteubiet, deungon seundiri jih iteubiet droe dari lingkaran merah nyan, dari permainan-permainan awaknyan. Peue sabab? Deungon lahirnya MoU Helsinki, berarti di geutanyoe terjadi dua boh pemerintahan, di mana pemerintahan RI dan pemerintahan Aceh.